Sing digaransi Hadratus Syekhu, sing gelem ngurusi NU tak anggap santriku. Engko tak syafaati tak belani. Memang punya hak syafaat. Wali agung Hadratus Syekhu niku, Pak. Diakui dunia. Lah, wong-wong niku blidru antarane pengurus sampai ngurusi niku. Amlane ini tenang mawon. Dadi ayo sing rukun sing kompak. Sapa pengurusnya harus taat samina wa ta'na ngoten, Pak. Oh, dari kakean bahasa niku bahaya, bukan tradisi kita. NU tradisinya samina wa ta'na. Alhamdulillahirabbil alamin. Para jamaah ritual manakib yang diawali dengan istighosah surah Yasin, kemudian wasilah dan manakib ditutup dengan doa. Mudah-mudahan sudah berhasil dilaksanakan dengan khusyuk, dengan tenang. Mudah-mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, harapan kita di tengah kehusuan, di tengah kesungguhan yang berhasil dilaksanakan secara bersama-sama, yang sudah kita sering menyadari itu mahal. Kita sering memaklumi atau memahami, bahkan merasakan langsung ritual seperti ini memang istimewa, mahal betul. Kita bersyukur bisa melaksanakan dengan ringan hati, dengan tumanina, dengan tenang. Sekali lagi mudah-mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping itu hajatnya Sohibul Hajah ya. Tadi kirim doa kepada leluhurnya, mudah-mudahan diterima juga di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Para arwah yang disebut tadi mendapatkan genangan maghfirah dan ampunan, serta diberikan nikmat dan derajat yang lebih sempurna oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping itu juga ada amaliyah yang istimewa, yaitu akikah untuk Ananda atau sang putri dari Bapak Ahmad Dardiri yang diberi nama Ayu Nur Hidayah. Mudah-mudahan dengan doa kita bersama tadi, akikah kepada Ananda Ayu Nur Hidayah sama, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan hikmahnya melimpah, tidak hanya buat Ananda Ayu Nur Hidayah, tapi kepada kedua orang tua, ayah dan ibu, dan seluruh keluarga. Mudah-mudahan Ananda menjadi anak yang berbakti, berbudi luhur, menjadi anak yang manfaat dan barokah, anak yang bahagia dohiron wa batinan fid dini wad dunya wal akhirah. Para jamaah, waktu yang sekejap setengah jaman ini mari kita maksimalkan ya, kita istimewakan. Yang saya tidak ingin kehilangan untuk mengingatkan panjenengan, suasana kebatinan begini ini ayo kita pertahankan Pak ya. Doa yang komposisinya atau muatannya luar biasa istimewa sudah berhasil kita lakukan selama 1 tahun ya Gus ya. Ya, mudah-mudahan punya kesadaran yang sama untuk ditingkatkan, tidak hanya kuantitas tapi kualitas ya Pak ya.
Artinya kita ingin meningkat secara populasi pengikut, tapi lebih dari itu ingin meningkat kualitas dan kapasitas secara kejiwaan, secara spiritual. Keranten memang doa itu hakikatnya kan orientasinya kebatinan. Doa itu napa nggih kayak ngecas hati. Zikir jenenge niku. Niki mangkene karo bolongan niku Imam. Cese hati masuk ten akal ngoten nggih duangu dadine. Saged nampi jenengan. Nah, saya takut orang-orang teman-teman kita ini belum terbiasa nyeklek nih antara rasio dan rasa. Kalau kadang-kadang di kekhawatiran dulur-dulur gurung kulino nyeklekno zikir iku nandi ambek mikir iku nandi. Khawatir banget niku. Niku mboten beda dengan ngecek nih volume jazz napa? Bass niku nih keliru nggih. Kacau niku, Pak. Nek ten manakib jelas niku wa dzikruhu samira wa dzikruhu ngoten niku. Jadi ada relasi, ada konteks yang berbeda. Ayo awake dhewe nek zikir ngene iki kayak ngeces ati ngoten nggih, supaya ada tazkiyatun nufus niku. Membersihkan rasane, rasione sementara disumpet dhisik. Lah sakniki niki ngangkal rasio ning ngaji ngeten niki. Itu nggih ngangkal napa? Mengasah rasio. Alhamdulillah sekali lagi monggo para bapak, kemarin kita mengkaji menapa kula kita mantun berbicara tentang aswaja an-nahdiyah. Lah makanya itu di NU itu Pak, tidak semudah itu ngaku aswaja. Terus tidak semudah itu ngomong wah ngoten niku. NU ini bukan barang baru, gitu ya. Yang lain belum ada, NU itu sudah ada, Pak. Gitu. Memang secara de jure NU itu organisasi keagamaan lahir sing paling belakangan tahun 26 soalnya. Tetapi secara de facto belum ada aliran lain, NU sudah lebih dulu karena yang membawa ke sini Wali Songo itu, Pak. Karena dorong mepe kacang dieker-eker terus, akhirnya tahun 26 itu kiai-kiai pesantren-pesantren itu membuat organisasi keagamaan. Milanipun kalau secara historis NU itu lahirnya belakangan. Mergo lahirnya belakangan tidak mengusung ajaran baru gitu lah Pak NU itu. Lah sing lahir di sini ini ku yang diusung ajaran baru. Kan persoalan sebetulnya niku. Lah kemarin pertanyaannya tinggi jawabmu gak mentolo kok bahasanya gini, takutku tonggo sebelah. Ternyata betul nggih bahasa iki. Batir nyinggung iman-iman ngoten lho. Mungkin golek kanca e ngoten nggih. Ini bahasa kan suwe ngene wong genjret-genjret ngoten niku nggih. Lah tidak bisa semudah itu. Terus kenapa kok tidak rukun saja? Ini kamus-kamus yang basi kita ini tidak bisa mendengar begitu-begitu. Tak semudah itu Pak. Makanya ahli sunnah wal jamaah bagi NU ditambahi anak kalimat anak dia itu pun karena ilatnya banyak maling teriak maling. Kok gak usah ditambahi anak dia, ya cukup ahli sunnah wal jamaah saja. Karena teriak maling, sing teriak maling-maling tambah banter tambah kompak. Yang punya rumah kok paling kelejang-kelejing. Akhirnya itu ditambahi an-nahdiyah. Keputusan muktamar di Jombang, muktamar yang ke-33 tahun 2015. Sehingga Nahdlatul Ulama di ADRT-nya berpaham Islam Ahlussunnah Jamaah ditambahi anak kalimat an-nahdiyah untuk mengunci
supaya orang-orang yang ngaku aswaja itu bisa ketongan dengan sendirinya dengan pendekatan kebudayaan, tidak penghakiman. Niki Gus Imam kali Yai Mabrus penggaweane NU kudu dadi wong tuwek betul, Pak. Gak oleh hakimi NU itu. Jadi NU itu kalau bisa menyelesaikan masalah dengan strategi kebudayaan, gimana nggih? Tidak strategi iki haram iki. Ora kok gak ro hukum karom kiai hukum sembarang kali ro. Cuma tidak untuk hukumi orang itu apa? NU itu. Jadi NU itu dakwanya pola pendekatan kebudayaan. Penyelesaian masalah pun dengan penyelesaian kebudayaan, tidak dengan penyelesaian hukum. Hukum hukum positif saja. Hukumi negara saja. Gitu. Jangan menggunakan hukum agama. Sehingga muncul gerakan Islam identitas sih titik-titik ngomong agama di ranah negara. NU nyetop itu dari dulu kijenan, Pak. Menghadapi PRRI gitu. DITII coba menghadapi pemberontak itu sejak dulu sampai sekarang sendiri, di luar NU tidak menghadapi itu, Pak. Nah ini gak usah diterus nih karena itu klasik dan gak bermutu. Jadi kita teruskan saja. Yang dimaksud An-Nahdiyah, Aswaja An-Nahdiyah yang satu adalah pematangan dan memvalidasi, mensolidkan di ranah ubudiyah yang bersifat hablum minallah. Harus berpijak akidah, syariah dan akhlak. Gak iso akidah tok nggak bisa. Syariah tok kayak sekarang ini juga nggak bisa, Pak. Akan menjadi Islam kacau kalau kayak itu. Ya. Akhlak tok ya nggak bisa juga. Makanya di NU itu jalin kelindang antara akidah dan syariah dan akhlak. Kalau akidahnya di justice mengikuti jejaknya. Nah, jelas kan? Konsepnya jelas Abu Hasan Al-Maturidi niku. Kali Abu Hasan Al-Asy'ari tidak bisa tidak. Lah, orang yang pakai ini dan tidak ketoro sebenarnya. Ngaku apapun nggak pakai ini, oh bukan aswaja itu. Akidah itu teologi, ini cara ndesobian pasti belajar Aqaid 50 itu. Tidak bisa bicara Tuhan tanpa tahu sifat-sifatnya, tidak bisa, berbahaya, Pak. Makanya kalau orang dulu telaten mulang anak putune wujud idam bakon telaten. Mukhalafatul lil hawadisi iyamuhu binafsi wahdaniyat udrat iradat ilmu hayat sama basor kalam qadiron muridah. Ini untuk mengoreksi akidah sing aswaja dan tidak. Niku di bidang akidah. Terus manten-manten syariah. Ketara lho Pak wong bermadhab kali mboten niku. Sama, Pak. Contoh kecil ya nih, saking kiai kan ndak perlu ngoreksi. Enek wong salat kok atahiyat guru-guru wis ngene. Ini jelas bukan produk aswaja. Cuma gak ngomong ngoten kiai ini. Ini pasti barang baru. Salat kok iftitahe gak gawe. Gak jelas sing produk baru ngoten niku. Bukan produk Wali Songo. Cuma kiai-kiai ini betul purun ngomong barno ae ngoten. Nek direken tambah melok goblok ngoten nggih. Nah nek kiai-kiai besar ngrespon niku. Codo nganggur itu. Persoalan sekecil itu dijawab. Terus mari sholat salam terus gak wiritan, produk baru juga. Subuh gak gawe baru juga. Niku nek direspon jadi goblok, jadi setback. Itu sudah selesai ratusan ribuan tahun yang lalu. Nek sakniki diuncul mana direspon kan jadi setback gak karu-karuan kita itu, Pak. Mundur gak karu-karuan. Lah silakanlah yang di medsos itu
medsos ku kiai ambek wong becak padha mawon. Ini Gusmus ngoten niku nulis terus disemauri wong macul ten sawah jadi akhirnya setara Gusmus kali wong macul-macul niku. Dijawab saenake dhewe. Persoalan medsos kan dunia maya kan itu kan. Jadi persoalan tersendiri bukan anti medsos tapi penggunaannya harus selektif. Maca Fatihah kok gak ada bismillah. Jelas baru Pak niku. Dan fikih-fikih kuno itu wa qiraatil Fatihah bi bismillahirrahmanirrahim. Ini fikih-fikih ndek-ndek niku begitu semua kok takrib, rontok dhuwure takrib. Sulam taufik niku ngoten niku. Rukune salat wa qiraatil Fatihah bi bismillahirrahmanirrahim. Nek kene bismillah Fatihah kurang, gak sah salatnya itu. Itu mazhab Syafi'i. Nah nek sing campuran gak nek mazhab, jelas barang baru. Bila ini pun syariatnya pakai madzhabul arba'ah. Dan gak kena diude. Dicampur ndak bisa itu, Pak. Nek kene ilat daruri. Ya tertibun nek wudune Syafi'i, salate kudu Syafi'i. Sing batalno salat juga harus Syafi'i. Lah niki nek gurung mateng anak-anak kita, dikacau teko mriki melok kacau ketularan ngoten lho, Pak. Takbir nggih ketara, takbir yang ahli sunnah dan tidak itu ketawis. Salate begagahe, bareng wis ketak. Yang Sunan Safina pun diatur menggagahi sak pira, naruh tangannya di seberapa, enak mudik ngene barang. Lah ini baru semua begitu-begitu. Lah ini direken langsung gak bermutu kita. Jelas ini bukan pesantren, bukan madrasah yang berafiliasi kepada Nahdlatul Ulama. Dari sini awal-awalnya radikalis itu, Pak. Pergone ngene iki langsung ekstrem, siap berbeda dengan yang lain. Lah padahal kultur awake dhewe iki basuhane gak padha mbek wong rada cungar-cungir. Tapi nek aliran baru nek gak padha malah bangga ngoten kan rada gendeng niku bener. Kan ndak bisa begitu, Pak. Kita ini tradisine nek gak padha mbek liyan rada malu. Kok ada kelompok baru sing gak padha malah pede kan rada stres iku wonge. Inilah para kiai gak gelem nyemauri. Ini kalau jenengan sanes kiai oleh-oleh nyemauri. Kiai-kiai temen nggih mane-mane kiai ini, Pak. Mosok manumpe tadi bom. Nerugi kita gitu kan. Begitu-begitu akan pegel-pegel dhewe, leren-leren dhewe. Itu gak enek asal usule rawinya tidak jelas. Iku mondoke gak mungkin tetep buireng. Mboten mungkin ngelangoten-ngoten niku. Mondok ten ploso mboten mungkin lho, Boy. Pokoknya pesantren manapun lah tidak akan ngulang niku. Nah nek ngono berarti sanes bukan pesantren ngono tok jane. Niku dari segi akidah dan syariat. Gurung akhlak, Pak. Akhlak kita liwat thariqah, Pak. Karena wa amalul ihsani niki nyuwun sewu. Niki hiyat thariqah. Beda dengan wa amalul imani. Nggih beda dengan wa amalul islami. Nek kanca sisih ya Islam ngoten tok, Pak. Wis gak jelas akidah dan syariat dan akhlak mboten jelas diudek langsung mesti blidru kabeh. Oleh karena itu kita bersyukur kanca-kanca di Samarinda niki ma'arife jalan, pondoke jalan, madrasah jalan dijogo ketat, gak kecampuran, mbakoe nak dicampur mina. Gak kena di mini gak kena di godok, mbakone gak kena gawe rontok. Talfik namanya. Ini apa hukumnya talfik? Hukumnya itu fikih. Haram nyampur aduk niku. Lah niki kulino campur aduk masyarakat. Tapi jelas bukan NU sing ngoten-ngoten niku. Lah kula panjenengan kan jaga niku. Tidak boleh menghakimi, kudu ngrangkul dengan pendekatan budaya, tidak dengan pendekatan hukum. Fikih jenenge fiqhud dakwah. Nah nek ten pondok pun ten masjid jenenge fikul ahkam. Jadi NU itu fikih loro. Dua bahasulkan. Nek nek kampung gak ale gawe fikih hukum. Gak sida oleh wong, Pak. Nek kampung golek iwan kali iso pedhok ula, pedhok kodhok ngoten kudu. Fikih fikul dakwah niku keputusan Jombang juga. Kayak para wali ngoten.
Lah aku nek wis langgar masjid baru fikul ahkam ae dhewe nggawa siku. Napa siku niku? Mas Amir. Pokoke ngecek titik gitu tutuk, soalé punten pondok ngoten nggih. Dadi sebab nggawa siku nek ten nembong ten pasar, ten pergaulan namanya fikul dakwah kudu ud'u ila sabili rabbika itu bil hikmah. Dadi aja bil hukum. Cara Jawane nyerondoi goleki ana kampung itu ngepek atine wong gitu. Jadi basiron gak adik nandiron. Amar ma'ruf gak adik nahi mungkar. Jare wong Jawa peteng niku aja diorak-orak ngono, nyemeto lampu ngono ae. Gelapnya akan hilang. Ojo rame-rame gawe longan, gak mungkin. Ayo gawe bayang gitu aja. Engko longane muncul dhewe. Ayo amar ma'ruf ae, mungkar kok ilang-ilang sendiri. Teko aliran baru dididik nahi mungkar. Akhirnya nahi ma'ruf amar mungkar. Itu pasti tipe baru pasti dididik nahi mungkar. Wali-wali gak tahu ngomong nahi mungkar. Amar ma'ruf ae nek rampung mungkar ilang dhewe. Betul, Pak? Itu proses yukhrijuhum minadzulumat ilan nur dengan kebudayaan. NU itu dengan kebudayaan. Kok ada pola baru dengan hukum? Dicampur aduk antara ad-din wa daurah. Nyemauri negara ambek dalil. Niku calon tawuran ya begitu itu. Ya itulah Masumi sing dibuyarno itu. DITI sing dibuyarno nyemauri negara dengan konstitusi. Jangan dengan dalil itu. Nah, niki lho cek belajar pinter kita nanti. Makanya di NU ada politik kiai sing pinten niku Gus? 9. Jenengan pun kula ulang oleh 3. Nek gak ro iku jenengan dadi gak dadi politik kiai tapi dadi kiai politik. Jenengan milih yang mana? Saman mambu kiai apa? Kiai mambu. Milik pola sing pundi mawon. Itu sudah dibuat di Situbondo loh Pak, tahun 84. Didok menjadi mengikat di Krapyak tahun 89. Supaya nalar kula panjenengan tetep nalar nubuat. Nalar nubuat nalar langit ngoten lho. Mboten nalar bumi. Sing kalkulatif kali matematik. Nek bumi kali langit pun ditabrak nih disenyawakan. Nek langit niku intuitif. Jare wong biyen nek langit iku piye, nek bumi iku pira. Saged nampi ya, Pak. Nah, ini ilmu di Jawa senyawakan pira dan piye iku indah. Manunggale kawula Gusti lah, langit ambek bumi. Karepe Gusti dicakno nek bumi, sing nek bumi ngecakno karepe Gusti. Dadi manunggale niku maknane ngoten niku. Nah, yang 3 itu yang pertama niku nek gak salah, politik kiai adalah ngoten Pak. Menggerakkan kehidupan masyarakat kaya dhewe ngeten iki. Niki gak ada sing ngongkon Pak awake dhewe niki, tapi iso gerakno masyarakat ngoten. Awake dhewe niki dengan kebudayaan, tidak dengan undang-undang aturan, ndak. Menggerakkan masyarakat secara menyeluruh dalam konteks kehidupan berbangsa dan bernegara. Jangan browsing, mangke cek padha apal niku. Lah, keterlibatannya itu harus sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45 sebagai landasan operasional atau landasan real yang berbasis landasan ideal jenenge Pancasila. Jadi keterlibatannya dhewe iki parameternya hukum positif. Gak hukum inna dina indal Islam kiai yo keruwen sing ngoten niku. Gak adik walang tardo angkal Yahudu Wanasoro niku keruwen kiai-kiai niku. Mboten usah diulangi ngoten niku. Gak adik al yauma al maktulakum dinakum barang ngoten kaya tambah colo lagi. Karena tidak inilah terus kali Muktamar Jombang Islami awake dhewe ditambahi Nusantara. Aswajanya ditambahi Anadiyah, Islamnya kiai ditambahi Nusantara. Cek enek bedane Islam kucul-kucul iku.
Supaya kok biyen ada nama Abdullah Sito kok saya angger wong jenenge Abdullah. Gitu nak kiai-kiai iku. Gak ada dihukumi lah. Nek Abdullah iki takane bin Hamid ngono. Nah, sing loro iku cek gak iso nirokne ngono. Paham jenengan? Asale Abdullah nek Sito kok malah kabeh ngaku Abdullah. Terus kiai-kiai berpikir secara budaya. Mergo pondok iku kebudayaan, Pak. Gak iso gawe hukum ndak bisa. Nek titik hukum kurang pondok orang ini. Hukumi uang ndak butuh orang pinter. Yang membina dan membimbing inilah butuh orang pintar, Pak. Ini menghukumi uang ya orang goblok-goblok ini bisa. Mek haram, halal, haram, swarga, neraka. Salah, musyrik ini gak usah butuh orang pintar gitu itu. Pesantren kita NU ini butuh orang bijak dan arif, Pak. Pendekatannya sekali lagi dengan pendekatan budaya. Hukum di kita ini hukum yang melaku hukum positif itu. Nah, ini kok cek pinter. Lah, keterlibatannya harus sesuai dengan landasan ideal Pancasila dan landasan real Undang-Undang Dasar. Itu politik kiai sing nomor setunggal. Dan tidak ada semua turunan hukum, pidana, perdata, tata usaha negara, ya harus lahir dari Pancasila dan 45 niku, Pak. Ngoten lho. Tidak lahir dari Quran hadis. Nah, nika harus segera dibudayakan. Nika semisano adin wa daulah kacau terus. Mulanipun sak donya niku Gus Makrus. Belum ada yang selesai. Hanya Indonesia sing iso mengawinkan adin wa daulah itu. Agama dan kekuasaan dengan sinergi sing sinkron apik saling mengisi hanya Indonesia. Yo Arab yo gepukan niku isone terus. Mesir mau dongkel mendongkel, Pakistan gak enek. Pakistan belum pernah Pak ganti presiden urip gitu. Mati terus. Ya karena alasan agama ini. Ya kayak Suriah itu alasan agama. Sing ngebom wis dibom padha takbir itu. Sing dibom yo takbir, sing ngebom yo takbir. Enggak bisa begitu. Nah, itu yang bisa selesai hanya Indonesia karya para kiai yang ada di pondok pesantren. Yang adanya lebih dulu timbangane ormas-ormas sing sholatnya mulai gak podo, dongane gak podo itu kan baru semua itu. Wali-wali itu tahun 780 Maros niku guys, Tapanuli niku. Ada makam tahun 700 zaman Sayyidina Utsman, para wali sudah masuk ke sini. Wali sing ahli sunnah wal jamaah. Sing dulu belum di asli tapi palsu niku, dereng di Jambori lah, belum di Blidru lah. Sekali Blidru sekarang aswaja kita ditambahi Anadia para bapak ya. Sampun. Politik ya yang kedua adalah politik yang berwawasan kebangsaan. Jangan politik keagamaan. Milani pun begitu enek politik keagamaan oleh kiai dianggap bugot. Ngoten Gus. Tegas Pak Kiai ini Jogonegoro niku. Makanya ukhuwah bagi kiai itu ukhuwah watonia dulu. Islamia keri-keri. Mbak panjenengan gak iso muni ukhuwah Islamia nek negara ini kacau mboten sakit, Pak. Gak bisa. Memang harus matang mendalami NU niku. Karena NU niku tanggung jawab loro. Mas'uliyah diniyah sila pertama NU niku. Terus tak mas'uliyah watoniyah sila kedua. Kudu duwe anak sila ketiga. Berat penggawean NU itu. Supaya gak enek permusuhan di terlatah NKRI wong Papua dianggap podo, ngoten lho Pak. Agama apapun dianggap podo dalam konteks bernegara niku. Ah niki dulur NU diangkat Gus. Sama enek negara Islam ya saiki. Milih ndi niku iso milih negara Islam kabeh, Pak. Soale sosialisasi NU ini kurang. Padahal nek gawe negara Islam niku mengkapitalisasi Islam. Niku bolos isih. Negara itu bumi. Nek iso langit diaplikasi di bumi. Aja sing langit kon nuruti karep sing bumi. Benten lho Gus niki sing kula kritik nek ngukur ya meteran iku sing otoritatif aja kayune sing kuwasa meterane kok nyembung kene repot. Ini ketoke
Nek NU kiai-kiai niku awas, Pak. Makanya NU itu bukan gaenane bumi sing hasil seminar, hasil rapat. NU itu gaenane para wali, Pak. Ya Allah, bersyukur awake dhewe niki. Mulane sakit ngeten iki lho, mboten sakit Mas Amir ngeten iki belajar dulu Pak Sultan. Bisa paling kelenguk begini nih. Wah, nek belajar apa kuat? Tidak bisa. Ini demi hubul waton. Awake cinta tanah air ini karena keimanan. Mulane Yai Marzuki Mustamar niku sakniki dimentalakno. Sing digaransi ambek Hadratus Saya iku sing ngurusi NU. Bukan pengurus, gak padha niku, Pak. Pak Sultan kan sing tak aku santriku, sing gelem ngurusi NU tak aku santriku. Sing ngurusi ambek pengurus iku mboten padha. Niku jane Pak Marzuki Mustamar saking mentolone wong. niku. Ya awake dhewe gak ambil pusing awake dhewe iki cara kaya salat ngoten niku kok Jumatan nang arep gelem kok dengan gak pengurus tetep mlaku berjuang dhewe. Cuma niku Yai Marzuki dimental-mentalane ngomong niku. Sing digaransi Hadratus Saiku, sing gelem ngurusi NU tak anggap santriku. Engko tak syafaati tak belani. Memang punya hak syafaat wali agung Hadratus Sai niku, Pak. Di akhir dunia. Lah, wong-wong niku blidru antarane pengurus sampai ngurusi niku. Amlane ini tenang mawon. Dadi ayo sing rukun sing kompak. Sapa pengurusnya harus taat samina wa ta'na ngoten Pak. Ojo nek kakean bahasa niku bahaya. Bukan tradisi kita. NU tradisine samina wa ta'na. Makanya siapa menghentikan kekuasaan di tengah jalan pasti bukan ahli sunnah. Mesti Muawiyah niku. Ngoten Gus. Mulane NU jaga Bung Karno nggih luar biasa, Pak. Sinten sing purun masuk Nasakom? Mboten enten sing purun. Sing purun kiai pondok pesantren. Ngoten Pak. Karena nek wong-wong mboten paham komunis kok iso dadi situ ambek Islam. Gak paham dia pikirane politik kok. Kiai-kiai pondok mboten politik, masuk aja bawah. Kabeh mboten bully NU, Pak. Lho iku yang bawah iku coba surbane dicopot tak metu palu arite. Dari soal dibuli-buli kanca sisih dari sana menggalan bayi itu. Keturunan politik Muawiyah pasti dongkel-mendongkel itu, bunuh-membunuh itu. Ayo sing awas ngoten nggih. Niku sing nomor loro, politik kiai adalah berwawasan kebangsaan. Gak berwawasan keagamaan. Lan Gusti mboten oleh nggih partai politik asas Islam mboten oleh. NU asasnya Pancasila lho Pak Yezul kan. Mboten oleh. Asas kok Islam, pelecehan niku. Islam itu akidah. Ngoten nek Gus Dur. Partai Islam bareng mengkapitalisasi Islam. Wong Islam langit kok duwe partai. Akhirnya jadi Islam partai, paham jenengan? Tidak bisa begitu kita. Jadi kalau panjenengan ayo dadi NU sing tabi'ina wa man tabi'ahum tapi bi ihsan ngoten lho. Ila yaumil kiamah. Sampai kiamat ayo meleh itu tapi sing apik meloke iku. Ngoten lho nggih. Niku ben Jumatan ngoten Mas Widi. Tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumida ayo melok sing sopan santun gitu nah, sing sami'na wa ta'na. Aja maido imame. Nyuwali Pak Asari, ditakoni Pak Asari lah senengan kok nyalip kula Pak Anam. Sambutan takon njenengan kesuwen kok ngono. Kalah ketuane dingontenaken. Mari lu kono MPC-ne ngluandor. Pak Asari wis oleh 2 rakaat. Pak Anam takoni, "Lah sambutan kok jek guru lapo-lapo kok sampean wis oleh 2 rakaat?" Sampean kesuwen kok. Ngono. Dadi imam iku nek disalib jarine kesuwen, nek diglandor jari imame kesusu. Dan oleh makmu model ngeten iki iso butak ndase dhewe. Bisa begitu Pak Anam. Makanya di NU itu hanya ketulusan saja dengan bahasan desa sami'na wa ta'na. Mulane nek NU mesti ngeten Pak Sultan. Angsitu wasma'u kene gak enek niku Pak Ali. Di sini gak ada ya Pak ya.
Nek Jawa ki angsitu wasma'u wa atiu ate. Angsitu meneng aja ngomong ae ngoten lho. Cuma kadingene ngono kan gak pantes Pak Sultan. Kali Jawa itu begitu Pak setiap Jumat itu. Angsitu wasma'u ya mbok meneng apa rek. Rungokno angsitu menengo wasma'u. Rungokno. Wa atiu manuto. Lalakum turhamun. Sami nawatok nae je lala. Pak Yesul kan. Manut gugu manut taat iku jek muga-muga kok bangkang ayo apa maneh iki. Coba. Jadi politik kiai berwawasan kebangsaan. Butir kedua. Wawasan kiai, politik kiai adalah politik yang berwawasan kebangsaan. Coba. Lha apa kok wawasan kebangsaan? Karena kiai niku sing dikarepne pancet, Pak, menuju integritas bangsa. Bangsane dhewe iki aja sampe sing cuwil. Lagu napa nika Mas Amir sing suwek iki mungkin lagu napa niku? Sing kait sebo mengkusur. Ilir-ilir itu adalah komitmen Sunan Kalijogo, komitmennya Sunan Giri. Bagaimana menjaga negara tanah wilayah kita ini gak suwek. Maksudnya gak pecah ngeten lho. Kudu didondomi, kudu dijelumat. Kula jenengan ayo jaga untuk persatuan kesatuan ini, Pak. Baik teritorial maupun nyuwun sewu nggih. Jadi wawasan politik kiai yang kedua, wawasan kebangsaan menuju integritas bangsa. Dilakukan dengan menjunjung tinggi rasa kesatuan dan persatuan menuju cita-cita bersama. Ngoten nunine, Pak. Di browsing aja semua bisa hafal. Menuju cita-cita bersama yaitu masyarakat adil dan makmur, ngoten Pak Sultan. Adil dan makmur. Jadi wong nek niku nek gak adil yo penggawean jenengan diakeh. Gak iso makmur, mulane ben semua innal ya'muru bil adli ngoten. Wong NU niku. Innal ya'muru bil adli baru ihsan insyaallah. Ya yo ben. Nah nek adil gak enek yo. Ihsan yo tambah gak enek nemen, gak enek. Laisal gedhuk ila bitelo. Gak kira enek gedhuke nek telone gak enek niku. Mulane innal ya'muru bil adli dulu baru wa ihsan. Nah nek wong ihsan kok enek itaidil qurba ngoten lho. Saling memberi. Nah nek ini saling mencopet, Pak. Tidak bisa saling memberi, saling merusak. Niku wis wiritane itu secara budaya, Pak Sultan. Gak secara haram. Ngene ndak. Pendekatan budaya. Jadi melani NU itu strateginya kebudayaan ganti nambahi An-Nahdiyah juga strategi kebudayaan dalam konteks aswajanya. Nambahi Nusantara pun dalam konteks strategi kebudayaan cek enek bedone wong Indonesia sing beragama Islam ambek wong sing beragama Islam enek nduk. Nah, ngoten Pak Sultan. Kacek, Pak. Akan tetap sama. Kita sing sahibul bait nduk Indonesia iki. Sing diomah Pak dhewe NU iku. Beda, Pak. Kita orang Indonesia yang beragama beda juga ambek wong Islam sing enek no. Tidak sama. Itu ya tidak hanya Islam saja. Orang beragama apapun kurang Kristen yang ada di Indonesia ini enggak sama dengan orang Indonesia yang beragama. Itu pendidikan kebudayaan kiai begitu halusnya, tidak melukai, tetap menghargai, menyantuni, menyayangi dan tetap mengayomi Pak politik kiai itu. Jangan ada musuh dan rival. Paling duduk kiai. Musuhe kiai mek loro tok, izalatul jahl ambek izalatul faqr. Musuhe mek loro niku tok. Napa niku, Pak? Musuhe mek kebodohan ambek kemiskinan tok. Iku bukan orang musuhe kiai iku. Bagaimana kebodohan hilang dan kemiskinan hilang. Lah wong Indonesia iki apa mergo miskin paling goblok? Apa mergo goblok paling? Niku nggih angel jawabane. Angel lho niku. Pak Anam masih jagoan gak wani jawab. Gak kira wani jawab. Diarani miskin awake dhewe iki apa-apa enek lho, Pak. Apa ada bangsa yang seperti Indonesia?
Jenengan ten Arab, Pak, ten Jeddah, ten Mekah, ten Madinah, nggih waktu kali bletuk niku tok. Banyu ndak ada. Lah awake dhewe di Indonesia ini mbok merem cangkem pas panganan. Saking sugihe niku kok iso dadi goblok kan ya. Lho ngoten lho, Pak. Jadi kita belum bisa menerima, tapi kenyataannya kita alami kita ini. Inilah PRNU. Ayo sing sami'na wa ta'na. Ayo sing guyub koyok wawasan politik kiai yang kedua ini. Wawasan kebangsaan, ayo njogo bangsa. Mulane enek bansen njogo gereja, ya gak riku. Gak kok terus salib-salib, gak iku bahasane kanca liya ade muni salib-salib iku. Kalau bahasa kita nggak ada, karena gereja ada di negara Indonesia. Nah ini gereja ini ada Malaysia ya gak ngurus banser. Nah inilah komitmen berbangsa NU dari dulu kala sampai kapanpun. Bagaimana politik kiai yang kedua? Berwawasan kebangsaan. Ini dilakukan dengan penuh kesantunan untuk mengedukasi masyarakat. Sak terus. Terus yang nomor 3 kalau baleni wawasan politik NU niku mek kepengin mengembangno makna huriyah itu. Napa? Kemerdekaan. Sing dimaksud kemerdekaan niku piye sih? Niku lho kiai-kiai niki, Pak. 350 tahun mbah kita dijajah Belanda, Jepang dan Portugis. Enek tanam paksa kon nandur tapi gak oleh panen. Kon kerja tapi gak di tanam paksa, lesu dipedil dikubur. Terus bisa merdeka. Coba tidak dengan perjanjian seperti Malaysia, Singapura, Brunei. Kita ya malah mati ini harus perjanjian. Karena kiai-kiai itu iskaliman au bersyahidan. Resolusi jihad itulah yang menyebabkan wong-wong boten pun berunding. Malah mati ini harus berunding dengan Belanda. Terus merdeka. Sudah 76 tahun, sudahkah itu merdeka? Itu pikirannya kiai-kiai. Karena bagi kiai itu walakinal hurriyata itu ayat alamat tajibu. Yang dimaksud kemerdekaan itu kawula cilik bisa melaksanakan kewajibannya dengan mudah dan bisa mendapatkan haknya dengan mudah. Artinya al-adalah keadilan dan al-musyawarah itu ada di masyarakat. Nih keadilan kadang-kadang hilang di pengadilan. Ini masih belum merdeka. PRID lewat pendidikan, gak lewat senjata, lewat berontak niku mboten. Wali ya berontak ya. Enggak wali murid, wali kota kan berontak niku. Wali nggih wakil Gusti Allah ya gelem kudu gelem menderita memang. Nah ini jadi politiknya yang ketiga ingin mengembangkan makna kemerdekaan yang hakiki. Itu pun harus demokratis, konstitusi lagi. Jadi kiai-kiai itu menjaga konstitusi Pak Ali. Mulane dirampok kayune entek-entekno ngono kiai iku primitif. Rampok batu bara ini primitif. Tapi nek konstitusinya dirampok, kiai akan cancut taliwondo. Nah, inilah politik kiai. Anjane rada gak padha ambek politik kiai politik mboten sami lho, Gus. Nek kiai politik segaro penggaweane, ngoten nggih. Nek awake dhewe iki ya gak iso turu penggawean tumpuk undung. Yang satu belum digarap teko maneh kok. Sing turu nganggur iku mboten politik kiai itu. Wareg nangan turu wareg iku kiai politik itu, Pak. Ayolah kula panjenengan nanti diwaca sampai 9 di rumah masing-masing diperdalam ten forum ngeten. Kula kepengin mangke ditulis tafsir niku dari Laksda mawon Gus. Jadi Lajnah Pengembangan Sumber Daya Manusia Nahdlatul Ulama Pusat. Jadi kalau panjenengan nafsiri cek mutawatir dan mutasil, ojo ditafsiri dewi-dewi. Anut tafsiri kelompok-kelompok pemikir para profesor di Laksda Lajnah Pengembangan Sumber Daya Manusia Nahdlatul Ulama Mas Budin. Saya sering mengakses niku kebetulan cantik kula tembe kok kali lan Laksda niku. Dadi kula gelem di info ngoten nggih. Milanipun kalau bisa ayo nggawe generasi yang mapan
di Samarinda gawe Lakpesdam karena Lakpesdam niku kudu akademi. Nek Unmul, Unu kalih Winsi wonge kudu teko mriku. Tidak bisa dipekno teko kampung ngeten mboten nyandang. Harus diambilkan dari akademisi. Ya harus jujur mawon. Madzhab papat itu orang akademisi semua. Jadi NU harus dikembangkan lewat akademisi. Nek gak iso nahdo, gak iso bangkit ngeten nggih. Jadi mudah-mudahan setapak demi setapak para kanca kula suwun ketelatenan seperti ini ayo dipertahankan nggih. Gayeng begini ini, tumaknina begini ini, ayo berorientasi kepada kualitas, jangan terlalu berorientasi pada kuantitas. Keranten zaman wis canggih modern digital ngeten iki mobilitas gak patek kanggo Mas Didi. Tergantung kecanggihan otak dan digitalisasi. Geruduk-geruduk niku kalah sing menek-menek. Habis ini orang jual beli tidak harus punya toko obo-obo dan tidak harus melaku kemana-mana, bisa dikendalikan lewat digital ini. Barang bisa bergulir kemana-mana, wongnya ambek turu. Segede-gede mesti akan periodil bahasa Inggrisnya, ketinggalan sepur. Nah, marilah nanti kita pelan-pelan berpikir bagaimana anak-anak kita ke depan. Nih, monggo lah, mari ki sinergi lah. Bagaimana Ma'arif dengan PCNU itu harus segera bagus relasinya. Karena kita tidak bisa. Nih, PCNU di pasal 16 itu, Pak. Dengan Ma'arif ini harus betul-betul omong-omongannya tidak berhenti. Karena itu gaya apa? Deder wine. Jadi NU akan maju nih Ma'arif ini bu open, transparan dengan NU-nya mengendalikan itu. Tidak bisa tanpa itu. Jadi monggo mangke alon-alon supaya ada relasi yang nopo nggih sing dinamis dan kreatif, open dan terbuka antara Ma'arif dan PCNU. Nek gurune dhewe iki diganti wong, sistemnya pun mlaku. Nek Ma'arif mlaku dhewe, Pak. Ansor mlaku dhewe. Fatayat mlaku dhewe. Hubungannya ambek induk gak jelas. Omahe dhewe dadi omahe tikus. Soale kamare gak saling tahu. Dia di dalam rumah besar NU, mlebu metune NU nek gak ero. Gimana? Kayak riba itu nanti. Nah, kalau ADRT itu bisa dibaca di pasal 17, 16 sebagainya. Bagaimana relasi induk organisasi sebagai rumah. Lah, Ansor untuk kamar jenenge Banom, kamar ini jero omahe NU. Nenek ende gak ero. PMI juga Banom. Semuanya Banom. Arti Banom itu ya otonomi tapi tidak bebas, Pak. NU harus tahu. Nah, nanti supaya dibenahi alon-alon lakon supaya NU lebih bermanfaat dan berguna karena kula panjenengan satu njogo sila ketuhanan yang Maha Esa namanya mas'uliyah diniyah, yang kedua panjenengan jogo negara niki namanya mas'uliyah watoniyah, yang sila kedua itu lebih sulit karena itu kemanusiaan yang adil dan beradab. Kata-kata adil kalau bolan baleni bukan bahasa Jawa, bukan bahasa Indonesia, bahasa Quran itu, Pak. Quran diserap di Pancasila itu dua tempat, sila kedua dan sila kelima. Kata-kata al-adalah niki Gus, manggon konstitusi di Prambula, di UUD coba, dan manggon di falsafah bernegara yang namanya Pancasila itu, sila kedua dan sila kelima. Coba keadilan sosial loh. Keadilan loh. Masuk bahasa Jawa. Al-adalah itu bahasa Quran. Niki kata ganti dari baldatun atau ibatun warapun gofur niku. Nek sudah ada keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya prei endo buyar penggaweane mari ya. Kalau pekerjaan ini belum selesai sampai kapanpun, ini anggaran, gak ini anggaran, dibelok aja akan jalan. Soalnya si pemerintah langit NU itu, jenenge al ulama warasatul anbiya. SK-ne itu kok dhuwur. SK-ne NU. Gak kok nisor. Mudah-mudahan alon-alon. Nah, gini saya pesan untuk kedepannya
muga-muga gak kena penyakit. Soale adem ayem ngeten iki engko nek ene sing kesusu situk nulari Mas Budi. Mutaadi. Jare Kiai biyen ngeten Gus. Kayak wong ayem-ayem ngeten iki maune jangan ngeten Mas Amir. Terus ene kesusu situk niku lho ngogas aja wong biyen. Ditetes ngoten jangan sak rong tes ngoten Mang. Niku jangane mambu napa? Ngogas niku Mbak Ben. Niki Kiai biyen. Tapi sakniki Pak Yai Sulkan, enek nyuwun sewu ngogas rong wajah. Ditetesi jangan sak 10 sak jebor lah sak tes. Niku mboten saged ngogas mambu jangan. Jadi mboten nyucuk. Nek tenang-tenang ngeten niki terus kecampuran ngertos jenengan. Mboten nyucuk. Jadi inilah kula panjenengan ketenangan ini mahal, Pak. Ini jelas tidak berangkat dari rasio. Konco-konco niki di samping rasio, rasane nyetir rasione, atine nyetir akale. Insyaallah sapa sing tubaliman qalbuhu amiron. Wong iku bahagiane atine sing ngimami terus akale makmum. Wa wailun. Ciraka wong akale dadi imam, atine makmum, monggo mawon. Mergo akal niku jare wong Jawa nek buntu. Akale ya akal niku muncule. Tapi nek kolbun yang buntu air mata, terus eling Gusti Allah, semendal, macem-macem lah. Tapi nek akal niku kata ganti akal niku Gus. Nek akal niki buntu dadine akal. Tukaran. Mulane nek kiai dusun ain kop lam niku mesti aine niku ngemplok sembarang kalian ngoten. Kope niku njiret wong, lame niku bantol wong. Tapi niki pengajian desa tapi ngoten. Dadi mulane aja akal-akalan ngoten nggih. Soale akal sesuai dadi okol bentrok antara mereka mergo akale buntu dadi okol. Ayo akale makmum ten aklun makmun kolbun ngoten nggih. Aja kolbun makmun aklun. Dadi tuba liman kolbu amiron wa akluhu asiron. Dadi bejo wong sing atine iki nok ngarep dadi duwe rasa rumangsa lah. Rasa niku melahirkan rumangsa ngoten nggih. Dadi nek akal niku mesti nggih ngajak elek lah gampangane. Ain koplam niku de akal-akalan mawon. Dadi mudah-mudahan tumaknina seperti ini, kesabaran, ketulusan, terus kompak, rukun guyub ini kita pertahankan dalam arti kualitas, bukan dalam arti kuantitas. Oleh nambahi kuantitas pokoknya gak ngari cowok ngurusi napa jangan kecemplungan apa niku ngugas niku mau toto nganggur ngoten nggih. Barangkali itu mudah-mudahan ada guna dan faedah buat kita semuanya. Sekali lagi mudah-mudahan hajate Bapak Ahmad Dadiri beserta keluarga barokah kerawuane dhewe, barokah dongane dhewe diterima lan dikabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu taala wa an kulli sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aikid qulubal ulama'i wal muslimin wa min naumi ghaflatihim il amiq wahdihim ila sabili rasyad wahdihim ila sabili rasyad wahdihim ila sabili rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyi jam'iyatana lis sunnati wal jamaah ila yaumil qiyamah bi barakati fala nuhyannahu hayatan thayyibah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun warzuqhum quwwatan ghalibatan ala kulli batilin wadh-dhalimin wa fakhisin wasu'in la'allakum tattaqun wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin walil qabul bi siratil Fatihah. Allahumma shalli